menyembuhkan batuk dengan cara alami tanpa ada efek samping. Salah satunya adalah ini, namanya tumbuhan kalau di daerah tempat ini namanya adalah sampih. Mudah sekali pengerjaannya, cukup direbus dilalap dan terus dikonsumsi, bisa dilalap sebagai lalapan lauk nasi, lauh ya, dalam artinya teman nasi gitu. Setelah mengonsumsi ini, insya Allah batuk yang begitu lama pun dengan izin Allah insya Allah bisa sembuh.